Una oración con mucha fe puede hacer que logremos cualquier milagro. Ñañembo'éramo jerovia pa'ũme heta mba'e ikatu jahupyty. Padre nuestro, Ore Ru. Ore Ru yvágape reiméva. Toñembojeroviákena nde réra. Taoreañuãmba ne mborayhu. Tojejapo ne rembipota ko yvy ári yvágapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã, opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive. Aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme ha orepe'a opa mba'e vaígui. Taupéicha. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a quienes nos ofenden. Y no nos dejes caer en la tentación, y líbranos del mal. Amén. Amén.